Dan terjadi akhirnya si Topan pun datang. Aku kaget, lagi enak-enaknya mimpi tidur, digedor-gedor pintu. Ternyata aku tidak rapat itu nutup jendelanya, jendelanya ngejeblag dan anginnya bus ke dalam gitu. Dan aku ngerasakan sendiri anginnya yang begitu kencang. Nanti jam 10 waktu Makau, angin skala 10 datang. Bismillah aja, semoga eh, cuma numpang lewat gitu.